Dai ni gaw, hka leng a ntsa hkawm lu ai lam ngu ai ga baw hte jawm n-gun la ga. Shani shagu na an nau ni a sak hkrung lam hta, nsam hpan hkum mu lu na ga ai. Dai nsam hpe yu ai shaloi, tinang a myit hta myit ai hte maren, dai hpe mu na ra ai. Mu ai hte maren, nang kaw du na ra ai. Chyang ai, hpraw ai, sin ai, htoi ai nsam hta hkan nna, hkam sha na namchyim gaw, kaja ai hte n kaja ai, pyaw ai hte yak ai, ndai lam ni, lama mi n rai yang lama mi gaw, an nau ni hte galoi mung arau re. Hpa majaw nga yang, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 1 kaw na 5 hta, Karai Kasang gaw shawng ningpawt de sumsing lamu hte ginyak ga hpe hpan da. Dai kaw chyang htat ai nsin ka-up taw ai majaw, ginding aga gaw akrin ayang asan awan rai nga pyaw hpa n tai ai. Chyang ai nsin a nsam kaw ginrun nang ai namchyim gaw, n pyaw ai namchyim, n kaja ai namchyim. Dai majaw, ndai mungkan hpe nga pyaw ai shara tai hkra hpan ai shawng nnan shani Karai Kasang gaw ahtoi tai wa u ga, ngu nna nhtoi shatai dat sai. Dai htoi ai nsam gaw, kaja ai namchyim, pyaw ai namchyim jaw ya nga ai rai nna, Karai Kasang gaw ahtoi hpe kaja ai nga ai. Nhtoi hte nsin hpe garan ginhka dat jang, shani hte shana tai sai. Pyaw ngawn awng dang ai namchyim gaw, Karai Kasang kaw na sha an nau ni hkam la lu ai baw re. Dai nhtoi du jang, n pyaw n ngawn ai nsin gaw hkoi mat wa ai, ngwipyaw lam tai wa ai. Dai lam hpe Mahte daw kaba 14 kaji 24 kaw na 33 hta rawng ai mabyin hte shachyaw yu yang mu lu ai. Galile nawng kaw li hte rap mat wa ai shaloi, Yesu a sape ni nbung laru kaba hkrum ai. Hkrit tsang nga ma ai. Dai ten hta Yesu gaw sape ni hpang de hka ntsa hku hkawm sa wa ai. Sape ni gaw sin htat ai laru hka leng hpe sha yu tsang nga ai majaw, si wa chye ai hkrit hpa hpe mu nga ma ai. Yesu shanhte hpang de ahtoi rai sa wa ai hpe mu yang mung, hkrit hpa minla rai nga ai, nga nna hkrit gari ai hte marawn ma ai. Shaloi Yesu gaw, "Myit apyaw sha nga mu, ngai she rai nngai, hkum hkrit nga mi," nga ai. Lachyum gaw ngwipyaw lam hpe shatai ya ai, "Ngai Karai Kasang she re," nga nna shanhte hpe shalan shabran sai, n-gun jaw sai. Dai ten hta Petru gaw sin htat ai laru hka leng a lapran kaw dan pru wa ai ahtoi re ai hpe mahtang yu ai shaloi, Madu Yesu hpe mu lu nu ai. Daw kaji 28 hta Petru mahtang gaw, "Madu e, nang rai n yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa wa lu na ngai hpe shaga la e," ngu wu ai. 29 hta Yesu gaw, "Sa rit," ngu dat ai. Petru gaw li hta na yu hkrat nna, hka ntsa e hkawm let Yesu hpang de sa wa ai. Hkrit hpa laru hka leng gaw Petru a lagaw lahpan npu de du mat sai. Ladat hta lai ai chyeju, chyalai shingra akyu hkam la lu sai n rai nga a ni? Laru hka leng a ntsa hkawm lu sai. Daw kaji 30 hta rai tim, Petru gaw hka leng hpe mahtang yu mat ai shaloi, hkrit hpa laru hpe mu sai, hkrit sai, dai rai nna hka hta lup bang mat wa sai. Hkrit hpa namchyim shi kaw du nu ai. Tinang yu taw nga ai baw kaw tinang lup wa ai. Dai zawn lup mat wa shaloi jang, Petru gaw, "Madu e, ngai hpe sai la e," ngu nna jahtau dat sai. Madu Yesu hpang de myit alawan bai kayin dat lu nna, dun sharawt la ai bai hkrum sai, anhte yawng chye ai. Daw kaji 32 hta, Yesu hte Petru dai li hta shang mat jang, dai nbung laru num mat wa ai. Ndai gaw, Yesu du shang ai shara kaw ngwipyaw simsa lam hkan du nang ai, ngu ai sakse mu lu nga ai. Dai majaw, daw kaji 33 hta, sape ni yawng gaw Yesu hpe nawku nna, "Nang gaw Karai Kasang a Kasha, kaja wa teng teng rai nga ndai," ngu mu ai. Yesu hpe Karai Kasang nan re ngu nna yin la sai, sakse hkam manu ai, dai gaw an nau ni hpe mung sharin ya nga ai lam rai sai. Dai Madu gaw, dai ni an nau ni nawku kamsham nga ai Karai nan re. Ngwipyaw kabu gara ai nhtoi hpe shabyin ya ai, dai Madu Karai Kasang hpe sha, yu manoi nga nna laru hka leng ntsa hkawm lu ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe hkam la lu ai ni, at tai nga ga, ngu nna n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga.